Nekkini n dagi Tizi Uzzu, mais laṣel-iw n Fort National. Qqaren-iyi Ḥemmuc Wiza. Nekkini d tin ixeddmen akk lḥaǧa, lgaṭu traditionnel. Xeddmeɣ ayen i xeddmeɣ deg uqdim, xeddmeɣ deg wayen i d-yeffɣen. Ayen akk yettewwayen akk xeddmeɣ deg-s. Xeddmeɣ timeɣriwin, xeddmeɣ. Aql-i dagi ɛerḍen-iyi-d ad xedmeɣ aɣrum n leḥwal. Wwiɣ-d kul lxir, wwiɣ-d lexfaf, wwiɣ-d tamtunt n zzit, ssewwayeɣ lemḥaǧeb, les beignets, lmeqruḍ snat ṣṣifat, legrawec, leḥlawat ṭṭabeɛ, leḥlawat nniḍen. Aql-i, kul ma i d-ssiwlen ttcarakeɣ, d wagi i d aɣrum-iw, d wagi i d-ssekreɣ akk arraw-iw. Aql-i 20 sna deg uxeddim-agi. Nesɛa 3 jours, win ibɣan ad d-yas, mreḥba yes. Aql-aneɣ yella, tella les gâteaux, tella lpatisserie, yella kul lxir, Allah ibarek. Yella seksu, yella. Win ibɣan ad d-iruḥ ad yaɣ seksu, d Remḍan tura. Nebɣa ad ɣ-tɛawen ddewla-agi, ad tettɛawan wigad-agi yessewwayen, surtout tameṭṭut taqbaylit. Llant tigad ur nesɛi ara local, bɣant ad xedment, ur sɛint ara les moyens. Nekkni tura s wigi yessewwayen, zik ttaǧǧan-aneɣ akka ma netteffeɣ nessewway. Nekkini ma ur ssewweɣ ara, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ. Parce que s usewwi-inu i ttruḥun lɣaci qeṭṭun fell-i. S usewwi-agi-inu i zemreɣ ad qableɣ les frais-inu, ad qableɣ, xaṭer chaque yiwen d l'activité-ines. Azul fell-awen, nekk Massa Karima Ḥeǧǧam i d-yusan si tɣiwant n Tirmitin. Xeddmeɣ ayen yeɛnan iɣerman iqburen. Ass-agi wwiɣ-d mi ɣ-fkan ussan n 3 yyam-agi i wayen yeɛnan lḥaǧa taqburt, lḥaǧa n zik. Wwiɣ-d aɣrum n bibras, wwiɣ-d aɣrum n zzrara, wwiɣ-d aɣrum icrawen n tɣeddiwt n zik, wwiɣ-d aɣrum uzemmur, rniɣ-d aɣrum n leḥwal. Ncallah d ayen i iɛeǧben i lɣaci. Ncallah ad neṭṭef akk di tgemmi-nneɣ, ncallah. Azul merra fell-awen. Am akken twalam, nhegga-d ussan-agi umi nsemma ussan n uniwel, donc n tẓuriwin n uniwel, donc tout ce qui est art culinaire. Tikti-agi tusa-d axaṭer neẓra d akken aṭas n tlawin, aṭas n twaculin i iqeddcen deg uḥric-agi, xedment akk ayen icudden ɣef ar tjaddit, donc tous les plats traditionnels, les gâteaux traditionnels, llant diɣen tiyaḍ i ixeddmen akka, am akken tettwalim s deffir-agi, donc les gâteaux-agi nniḍen, modernes, ttakent-as ula d nutenti, donc il y a toujours une touche particulière, et cetera. Donc nwala d akken aṭas diɣen n twaculin i ixeddmen, c'est-à-dire c'est des petites entreprises, tikubbaniyin timecṭaḥ. Twalam di seksu, par exemple, seksu i xeddmen akka, donc ifetlet akka s ufus, bio, deg yexxamen, d lḥaǧa igerrzen mliḥ mliḥ. Donc nekkni, tikti-agi tusa-d i wakken tettunefk tegnit i tlawin-agi, i twaculin-agi, parce que mačči kan d tilawin, tettwalim d akken, donc c'est pratiquement, c'est des familles qui investissent di le domaine-agi, d lḥaǧa igerrzen. Et nebɣa d akken ad nefk azal i tgemmi-nneɣ. C'est un patrimoine à préserver et c'est un patrimoine à transmettre. Xaṭer mazal, par exemple, ad ilin des ateliers anda, teẓram dagi deg uxxam n yidles, aṭas n les ateliers i yettilin akked igerdan imecṭaḥ, donc ad ilin i wakken ad slemden annect-agi, ad cfun d akken deg uxxam n yidles walan, xedmen, ama d tamtunt, ama d aɣrum n bibras, ama d iɣerman-agi nniḍen. Lḥaǧa ilaq ad nreṣṣi diɣen ɣer warrac-nneɣ. Nekkini Sayri Zuhra, seg Ɛeẓẓugen. Xeddmeɣ seksu traditionnel, xeddmeɣ s ufus. Aql-aɣ ɛerḍen-aɣ-d ar dagi, la Maison de la Culture. Win yebɣan ad d-iruḥ, merḥba yes. Azul, Madame Kab, conseiller principal à la Maison de la Culture. Donc, rreḥba-agi nhegga-tt-id ilmend n tlawin-agi, aɣ-d-awint, aɣ-d-sneɛtent, donc, d timzikniyin n wayen xeddment, ama d ayen xeddment deg yexxamen, neɣ d ayen xeddment di tḥuna-nsent, imi tura neẓra tilawin-agi ffɣent-d ar berra, xeddment ama d iɣerman, ama d seksu, ama d lgaṭu-agi n tmeɣriwin et tout. Donc, nebɣa-tt-id d rreḥba i nutenti, tella-d ass-agi n 12, tebda ass-agi n 12, ad teddu ama d ass n 14 seg waggur-agi deg i nella. Tella-d dagi deg uxxam n yidles Lmulud At Mɛemmer, deg uxxam n yidles aussi n Iɛeẓẓugen. Nessaram ad d-rzun lɣaci ar ɣer-sent s ṭṭaqa, imi nekkni nenna-d tilawin-agi wwint-d ama d les arts culinaires traditionnels neɣ aniwel n zik, am wakken daɣen i d-wwint les créations-nsent, surtout deg wayen yeɛnan lgaṭu, ayen i xeddment ass-agi.